Desperdicio. No vayas a tirar la piel de la manzana. Tiene muchos nutrientes. Si no quieres la cáscara de mandarina, me la quedo. Agria pero rica. Oye, ¿me convidas de tu costra? Es que tiene mucho hierro. No, eso sí que no. ¿Cómo que no? ¡Se le puede sacar provecho! Oye, pero ¿tú cómo vivías antes? She plays out, then gets up, I get your kid up.